Ассаламу алейкум. Иорданехь ду хӀара Сухне бохуш йолу юрт. Карантин ю, комендантский час ду. Бакъду, дийнахь лелийта Ӏедало, тиканара хӀума хьаяа, эшарг хьаяа. ТӀаккха 6 далчул тӀаьхьа сарахь чохь Ӏан везаш ву. ХӀара вай маьждиг ду, дуьххьара диллина долу маьждиг вайнах хӀокху юьртахь. ТӀаккха хӀара маьждигаш къовлина ду, хӀара бала дӀаболабелча дийна. Цхьана а меттахь маьждигаш деллийтуш дац, чу нах бахуьйтуш бац. Нах гулло меттигаш ерг. Зараженеш ца хилийта, нахана хӀара бала кхин сов ца балийта, нах гулло мел йолу меттиг. Иштта дӀакъовлина ю. Маьждигаш эца юкъадогӀу. ШолгӀа рузба дара селхана, оха чохь ламазаш ца деш. Бакъдерг аьлча, дагна хала ду иза, амма хӀунда схьахетарехьа, нийса лелийна хӀума а ду цунах, яьккхина патва ю. Зене хир долуш хӀума делахь, я хеташ хир ду аьлла хеташ делахь, иза цунах иштта эцу барамехь ларвала везаш ву. Хьан дуккха нахана цатам хилла хӀокху гӀуллакхех, амма дерг аьлча, вайна хууш ма ду иза. Коронавирус амал муха ю, и кхеттарг дуьххьара деношкахь, дуьххьара шина кӀирнахь шайна кхетта а ца кхетта а ца хууш верг хуьлу цхьаьрга наггахь. Да, иштта и хьал долуш волу стаг кху чу веана, эцу меттехь, ша ламаз динчу меттехь, эцу сужде ваханчохь, шайн и бала эцу меттехь буьтур бу цо. ТӀаккха кхин эцу метте хӀоттина веанарг а, цо и цамгар шайн тӀе лоций ца хаьа, тӀаккха заражение хила там бу, вероятность большая. Вирусан хуур ма дац, хӀара маьждиг ду, дац. Маьждиг дара аьлла, хӀара вирус дӀаер ма яц. ТӀаккха хӀара бала дӀабаллалц, хӀара гӀуллакх чекхдаллалц аьлла, и маьждигаш лело йиш яц ткъа. Иштта хӀара хьал ду-кх. Ага хӀинца 6 сахьт ду, 6 сахьт даьлча уже цхьа а хир волуш вац со юьртахь. Иштта хьал ду тхан. Дала массо а вай бусулба уммат ларйойла. Массо а нах хӀокху балех чекхбахийла диканца. И зе вониг ма гойла цхьаннена, я Рабби.